Уе зӕр хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студи Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Кадджын нысан Уӕлахизы цирхъы балӕвар кодтой ӕфсӕддон намысы горӕт Дзӕуджыхъӕуӕн. Ахсджиаг мадзал арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы боны агъоммӕ Мӕскуыйы Уӕлахизы музейы Намысы залы. Ӕвзарӕн куыст у тынг ахсджиаг хъуыддаг, зындгонд куыст, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы куысты хӕс чи у, хъуамӕ зоны иттӕг хорз. Хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц Центрон ӕвзарӕн къамис арӕзт ӕрцыд информацион-ахуырадон семинар йӕ хатдзӕгты тыххӕй нӕ программӕйы. Хъӕздыг спортивон истори кӕмӕн ис, ахӕм турнир Кожаный мяч арӕзт цӕуы ныр фӕндзай стӕм хатт. Мингай ӕрыгон футболисттӕн сси сӕ курдиат раргом кӕнынӕн фӕз. Ерыстӕ регионалон къӕпхӕн хатдзӕгтӕ нӕ программӕйы. Уӕрӕсейы боны агъоммӕ Мӕскуыйы Уӕлахизы музейы Намысы залы уыд кадджын мадзал. Ӕфсӕддон намысы алы горӕтӕн дӕр Федералон ӕмбырды Федералон Советы сӕрдар Валентина Матвиенко балӕвар кодта Уӕлахизы цирхъ. Цӕгат Ирыстонӕй мадзалы архайдтой регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Уӕлахизы цирхъ уыдзӕн сӕрыстырдзинады нысан республикӕйы цӕрджытӕн. Ахсджиаг нысантӕ сты Хуссар Урайлаг ӕрмдӕсныты къухӕй конд. Уӕлахизы цирхъ нысан кӕны Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг хъӕбатырӕй йӕ фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕдта, уыцы ӕфсӕддонты ӕхсардзинад. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуӕн ӕфсӕддон намысы горӕты ном саккаг кодтой 2007 азы. Цӕгат Ирыстоны хӕстӕгдӕр рӕстӕг гӕнӕн ис ӕмӕ рауара тӕркъӕвда. Тӕссаг у ихы руарынӕй дӕр, уымӕй уӕлдай ма тыхджын дымгӕимӕ. Цӕугӕдӕтты ӕмвӕзад гӕнӕн ис ӕмӕ фӕбӕрзонддӕр уа тӕссаг бӕрӕггӕнӕнты онг. Синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм боныхъӕд райсом дӕсӕм июны ахӕсдзӕн 13 сахатӕй суанг изӕры онг. Рахизфарсы районы хъӕутӕ ӕрдзон бӕллӕхы фӕстӕ электрон тыхӕй ӕххӕст сты 100%. Ныртӕккӕ фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц Беслӕны Ног Бӕтӕхъойы хъӕу Хуымӕллӕджы Мӕзилгӕйы. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег. Районы кусынц цыппар оперативон къорды. Иртасынц, боныхъӕд цы зиан ӕрхаста, уый аргъ. Специалисттӕ федтой 140 хӕдзары уӕлдай ӕргом здахынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕм, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм, культурӕйы хӕдзӕрттӕм. Район ӕмӕ республикӕйы иумӕйаг тыхтӕй ӕппӕт фӕстиуджытӕ дӕр иуварсгонд ӕрцӕудзысты. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы ацыд информацион-ахуырадон семинар. Мадзал сӕрмагондӕй сарӕзтой политикон партиты регионалон хайӕдтӕн. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты. Ацӕудзӕн иуӕндӕсӕм сентябры. Нӕ регионы ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм, ӕвзардзысты парламенты депутатты дӕр. Ӕмбырды ныхас цыд федералон ӕмӕ регионалон ӕмвӕзадыл ӕвзӕрстыты закъонӕвӕрдмӕ ивддзинӕдтыл. Уыимӕ ма ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамисы нымӕцон системӕтыл, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, программӕ «Кандидат-ыл». Иуӕндӕсӕм сентябры нӕ республикӕйы уыдзысты ӕвзӕрстытӕ. Уымӕ гӕсгӕ Центрон ӕвзарон къамис сарӕзта сӕрмагонд семинар политикон партиты минӕвӕрттӕн. Ныхас кодтам ивддзинӕдты, ног ивддзинӕдты тыххӕй. Ацы аз Уӕрӕсейы ӕрцыдис бирӕ ивддзинӕдтӕ федералон ӕмӕ бынӕттон закъӕттӕм. Куыд ӕй зонӕм, ӕвзарӕн куыст у тынг ахсджиаг хъуыддаг, зындгонд куыст. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы куысты ӕххӕст чи у, хъуамӕ зоной иттӕг хорз сӕ бартӕ, дуне фӕтктӕ, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ цӕуой ӕнӕбархӕлдтӕй, раст ӕмӕ ӕнгом. 1300 социалон контракты 182 милуан сомӕн бафыстой ивгъуыд аз Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕллой ӕмӕ цӕрджыты социалон хъахъхъӕнынады министр Айдарты Алинӕ. Ахӕм ӕххуысы фӕрцы 5000 фӕкӕсинаг адӕймаджы ссардтой куыст, систы амалхъом адӕймӕгтӕ, байгом кодтой хи хӕдзарӕдтӕ. Ацы аз социалон контракттӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой фылдӕр, афтӕмӕй ӕххуысцух адӕмӕй кӕмӕн баххуыс кӕндзысты, уыдоны нымӕц уыдзӕн фылдӕр. Куыд ӕппӕт Уӕрӕсе, афтӕ нӕ республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕ дӕр дӕттынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Абон сӕ зонындзинӕдтӕ ӕхсӕнад зонынадӕй сбӕрӕг кодтой 1088 адӕймаджы. Фӕлварӕн раттынмӕ бацӕттӕ кодтой 11 пункты. Се ппӕт дӕр ифтонггонд уыдысты видеоцӕстдарды системӕтӕ ӕмӕ экзаменӕн хъӕугӕ ӕрмӕджытӕй. Фӕлварӕны цыдмӕ сӕ хъус дардтой федералон эксперттӕ, республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кусджытӕ. Рауагъдонты ӕдӕппӕтӕй баххӕст кӕнын хъуыд 35 хӕслӕвӕрды. Ӕхсӕнад зонынадӕй фӕлварӕны бӕрӕггӕнӕнтӕ сбӕрӕг уыдзысты дыууын цыппӕрӕм июньмӕ. Инновационная деятельность педагога, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон фыццаг наукон-практикон конференци ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Мадзал снысан кодтой скъолаты ирон ӕвзаг амоныны методикӕйы бындурӕвӕрӕг Гуыриаты Меретханы райгуырды 100 азы бонмӕ. Фембӕлды архайдтой 200 раззагдӕр ахуыргонды, бӕстӕйы алы регионтӕй педагогтӕ. Пленарон ӕмбырды раныхас кодтой бирӕ адӕм, ӕрдзырдтой ахуыры ахуырады райрӕзт ӕмӕ Гуыриаты Меретханы стыр ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Мы провели большую работу. Подготовлено очень много интересных докладов. Это была известная личность Гуриева, Меритхан Гуриева. Все его, ее работы сводились к тому, к укреплению позиций осетинского языка, осетинской литературы и методики их преподавания. И она писала очень интересно, как вот настоящий литератор. Ӕдас ӕмӕ ӕнцонвадат ахӕм 12 цатыры тагъд рӕстӕджы Адӕмон фронт ӕмӕ ахуырады разамынды лӕмбынӕг цӕстдарды фӕрцы фӕзындзӕн Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты. Уыдоны фӕрцы кӕртыты сабитӕн уыдзӕн фылдӕр аууон бынӕттӕ. Уӕвгӕ ацы хорздзинад канд сывӕллӕттӕн нӕу, циндзинады нысан хъомылгӕнӕгтӕ дӕр се хсызгон ӕнкъарӕнтӕ не мбӕхсынц, бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕттӕ 66-ӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ уарзынц сӕ рӕстӕг кӕрты ӕрвитын. Ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй уый арӕх сӕ къухы нӕ бафты, кӕрты нӕй аууон бынӕттӕ. Ивгъуыд аз Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ ацы фарстамӕ се ргом раздӕхтой. Уый фӕстӕ дзы фӕзынд хӕрз чысыл цатыртӕ, нымадӕй ас сывӕллоны кӕм цӕуы, ахӕмтӕ. Дзырдӕн, рӕвдауӕндоны та ӕмткӕй райсгӕйӕ ис 440 сывӕллоны. Бынат дзы се ппӕтӕн нӕ фаг кӕны. Абон дӕр та эксперттӕ ахуырады разамындимӕ иумӕ архайдтой радон рейды, фарстатыл кусын райдыдтой. Неоднократно мы обращались, и вот сейчас наша проблема уже решается. Уже заключены договора на сегодняшний день и будут устанавливаться три теневых навеса. Ацы конструкцитӕ уыдзысты ӕнцонархайд, дзуапп дӕтдзысты ӕдасдзинад ӕмӕ санитарон домӕнтӕн, арӕзт сты экологон ӕрмӕджытӕй, къултӕ хъӕдӕрмӕгӕй, бӕстыхайы сӕртӕ бамбӕрздзысты профнастилӕй. В принципе, уже финансовые средства на счету учреждения, поэтому они уже на стадии заключения договора. Мы пошли по этому пути, чтобы это было более оперативно, и сами учреждения заключают, как юридические лица, договора. И сами контролируют. Да. Уӕдӕ 47-ӕм рӕвдауӕндоны та боныхъӕдмӕ нал кӕсынц сабитӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджытӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитынц зӕрдӕмӕдзӕугӕ цатыры. Уӕвгӕ сывӕллӕттӕ ам иумӕ куы фӕхъазынц, уӕд сӕм кӕсын дӕр ӕнцондӕр вӕййы. Уӕдӕ дзы аууон бынӕттӕ кӕй фӕзынд, уымӕ гӕсгӕ дзы алыхуызон мадзӕлттӕ дӕр аразын ӕнцондӕр у. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Тагъд рӕстӕджы Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты фӕзындзӕн 12 цатыры. Бадзырдтӕ бафыстой, куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ дӕр ссардтой. Иу сывӕллонмӕ дзы хаудзӕн ӕппынкъаддӕр иу квадратон метры. Доны дӕр сывӕллӕттӕ кӕм хъазынц, уыцы бынӕттӕ сцалцӕг кодтой, скодтой сӕ бирӕ садиктӕ. Уже ис навестӕ, сывӕллӕттӕ кӕм хъазынц, сӕрдыгон. Афтид хуры бын нӕ, фӕлӕ навес ӕмӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитынц хъӕлдзӕгӕй. Зарынц, хъазынц. На этот год запланировано 6 учреждений, и в них мы от 2 до 3 навесов планируем сделать. Стараемся так, чтобы у нас в летний период они уже были установлены. Куыстыты цыдмӕ лӕмбынӕг кӕсынц адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Уыдон ӕппынӕдзух аразынц рейдтӕ, сӕ фӕлгӕты биноныг ӕркӕсынц рӕвдауӕндӕтты уавӕрмӕ. Сӕ нысан ӕрмӕстдӕр иу – сабитӕн саразын ӕнцонвадат ӕмӕ ӕдас уавӕртӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты фӕсарӕйнаг журналисттӕ Вьетнам, Латинаг Америкӕ, Казахстан, Армени, Белорусси, Узбекистан ӕмӕ Азербайджанӕй. Ӕдӕппӕтӕй дзыллон информацион дӕсфӕрӕзы минӕвӕрттӕ. Ацы балц арӕзт ӕрцыд бӕстӕйы экономикон райрӕзты министрады ӕмӕ информацион агентад ТАСС-ы хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан Цӕгат Кавказы федералон зылды республикӕтӕй туристты сцымыдис кӕнын. Журналистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕндӕрбӕстаг адӕмы хъӕуы Кавказы рӕсугъддзинадимӕ базонгӕ кӕнын. Цӕмӕн, уый уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Фӕсарӕйнаг журналистты экскурси райдыдта Куырттаты комӕй. Туристон балцы фыццаг ӕрлӕууӕн Хъӕдӕргъӕвӕн. Фыййаджы дон уайы уынгӕг цъасы рӕзты. Сӕ сӕрмӕ та къӕдзӕхты хсӕн ӕрбынат кодта фыранк, алайнаг паддзӕхты ӕхсардзинады нысан. Уазджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд нӕ бӕстӕ. Дисы сӕ бафтыдта нӕ ӕрдз, нӕ айнӕг къӕдзӕхтӕ ӕмӕ знӕт дӕттӕ, нӕ рӕсугъд быдыртӕ ӕмӕ фӕтӕн уыгӕрдӕнтӕ. Я вам могу сказать, вот как белорус, естественно, вот Беларусь знаменита озерами и лесами. Вот, Осетия скалами, знамениты горными водопадами, горными речками, зелень. Очень красиво. Очень бы хотелось, чтобы белорусы сюда приезжали и увидели эту красоту, потому что на контрасте совершенно другая природа. И чтобы вы приезжали к нам и увидели, знакомились, делились опытом, потому что, мне кажется, на этом и строится дружба, экономические, политические, культурные и там социальные отношения. Уазджытӕ уыдысты Дзывгъисы фидары дӕр, кӕддӕр ӕгас ком дӕр ардыгӕй хъахъхъӕдтой. Арӕзт у ӕхсӕз лӕгӕтӕй, хъӕддых сты дурын цӕджындзтӕй. Мидӕмӕ бахизгӕйӕ адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, цыма йӕ къултӕй ныр дӕр рагон тохты зӕлтӕ хъуысы. Ирыстоны историимӕ базонгӕ сты Вьетнам, Латинаг Америкӕ, Казахстан, Армени, Белорусси, Узбекистан ӕмӕ Азербайджанӕй журналисттӕ. Раздӕр ма бабӕрӕг кодтой Мӕхъӕл ӕмӕ Цӕцӕны республикӕтӕ. Для нас это большая такая хорошая эмоциональная точка для того, чтобы завершить наше путешествие. Для очень многих ребят, которые присутствуют в делегации, это и Куба, и Вьетнам, ну и наши старые друзья Беларусь, Казахстан, Узбекистан. Это стало первым знакомством с Кавказом, с Северным Кавказом, ну и конкретно с Северной Осетией. Нам очень все понравилось. Это невероятная природа, очень гостеприимные люди, аутентичная кухня и все, ну, очень здорово. Бабӕрӕг кодтой Куыртта ӕмӕ Тӕгайы мӕсыг дӕр. Амад у бӕрзонд ран Куырттаты комы. Уӕдӕ Хъӕрмӕдоны рӕсугъд бынӕттимӕ дӕр базонгӕ сты. Пресс-туры сӕйраг нысан у фӕсарӕйнаг журналистты Кавказы хъӕздыг культурӕ ӕмӕ историимӕ базонгӕ кӕнын, равдисын регионты егъау туристон гӕнӕнтӕ. Если туризм в Осетии будет расти и дальше, развиваться, то я думаю, что это позволит большему количеству людей приехать и насладиться этими красотами. И, честно сказать, могу сравнить вот подобную красоту, наверное, с Хакасией или с какими-то такими вот отдаленными, действительно завораживающими уголками России. Большим удовольствием расскажу о том, что жители Узбекистана должны посетить эти красоты. И вообще нашему читателю очень интересны регионы России, потому что, ну, это не простой обыватель, это и взрослое поколение. У нас такая достаточно, как сказать, народная газета. И нашим читателям, безусловно, интересно не только насладиться красотами, но и в том числе узнать о регионе, то есть, скажем так, просветить себя об таких отдаленных регионах России. Фӕсарӕйнаг журналисттӕн ахӕм мадзал бацӕттӕ кодтой Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ информацион агентад ТАСС. Мадзал ацыд Цӕгат Кавказы федералон зылды райрӕзты программӕйы фӕлгӕты. Специалисттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг туристтӕ Кавказмӕ арӕхдӕр цӕуынц ӕмӕ сын хъӕуы аккаг гӕнӕнтӕ аразын. Ахӕм хуызы къабаз дӕр тагъддӕр рӕздзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кожаный мяч, зӕгъгӕ, турниры истори райдыдта суанг 1964 азы. Уӕд газет «Пионерская правда» расидт футболисттӕм хӕдахуыр командӕты ерысты архайынмӕ. Уӕдӕй нырмӕ змӕлд парахат кодта, архайдта дзы фылдӕрӕй-фылдӕр курдиатджын фӕсивӕд. Ацы аз ерыстӕ ацыдысты нӕ республикӕйы дӕр. Футболисттӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Уӕлахиздзау командӕтӕ та Цӕгат Ирыстоны ном бахъахъхъӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны. Бӕлвырддӕр ме мкусджыты ӕрмӕг. Афтӕ футболуарзджытӕ сӕ уарзон командӕты разӕнгард кӕнынц размӕ бырсын. Турниры алы матч дӕр рауайы ирд ӕмӕ цымыдисаг, рохуаты нӕ аззадысты мӕйгай тренировкӕтӕ. Ныр футболистты фӕнды сӕхи иттӕг хорз равдисын. Ӕдӕппӕтӕй дыууын авд командӕйы. Фыццаг хатт архайджытӕ адих кодтой дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Дзӕуджыхъӕуы ерыс кӕнынц бынӕттон клубтӕ, Ӕрыдоны та районтӕ. Естественно, есть с академии, со спортшколы «Спартака», со спортшколы «Юности». Они просматривают, смотрят. Вполне возможно, что уже даже кого-то пригласили, уже, чтобы они в спортивных школах играли. Кӕстӕр астӕуккаг ӕмӕ хистӕр къордтӕн аргъ кодтой хицӕнӕй. Иван Канедийы номыл скъола-интернатӕн бантыст ӕртӕ фыццаг бынат райсын. Беслӕнӕй Пищевик ӕмӕ Домбайы уӕлахиз та у ӕнтыстджын тренировкӕтӕ ӕмӕ футболистты тырнындзинады хатдзӕг. До игры я думал, то, что мы выиграем, потом тоже выиграем. Всегда нужно думать, то, что ты выиграешь, чтобы быть уверенней. Кӕд ныртӕккӕ Уӕрӕсейы командӕтӕ дунеон чемпионаттӕй фӕиппӕрд кодтой, уӕд сӕрак пуртийы ӕмвӕзадыл турниртӕ сты сывӕллӕтты футболы райрӕзтӕн хорз ахъаз. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма иу футболон хъусынгӕнинаг фӕсивӕдон футболон лигӕ кадджын уавӕры байгом Дзӕуджыхъӕуы ацы азӕй фыццаг хатт расидтысты. Футболон академи Алани архайы зона Юг-ы ныхмӕлӕуджыты хыгъды авд командӕйы Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕй. Чемпионат фӕуыдзӕн октябры. Дарддӕр зонӕты уӕлахиздзаутӕ ӕмбӕлдзысты кӕрӕдзийы хсӕн, афтӕмӕй сбӕрӕг кӕндзысты хуыздӕр командӕ. Фӕсивӕдон футболон лигӕйы фӕрцы сӕ арӕхстдзинад ӕргом кӕнынц ацы спорты хуызы архайджытӕ. Алани ныридӕгӕн йӕхи иттӕг хорз равдыста. Фыццаг туры Астраханы 3-0 хыгъдимӕ рамбылдта Волгари командӕ. Фӕуӕлахиз командӕ Спартак Спартакыл Налцыккӕй. Ждем хорошей игры, красивой игры, искрометной, веселой, атакующей, с голами, с празднованием этих голов. Но то, что касается праздника футбола, все, что касается футбола, это же тоже как театр. Думаю, что все у нас получится. Махӕн равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры фараст сахатыл стауын зӕгъын хӕрзизӕр.